MAP sensörü nedir? Araçlarımızda emme manifoldundaki hava basıncını ölçüp beyne ileten ve beynin ateşlemeyi ve motorun çalışmasını düzenlemesini sağlayan çok kritik bir sensördür. Bu sensörün arızalarında rolanti dalgalanmaları, aracın geç çalışması veya performans düşüklüğü gözlemlenebilir. Sensörün sağlıklı çalıştığından emin olmak için öncelikle soket kısmını ve emmeden gelen hava borusu kısmını kontrol etmenizi öneririm. Eğer buralarda bir sorun yoksa büyük ihtimal sensörün kendisinden kaynaklı bir sıkıntı olabilir. Aracınızın beynine bağlanarak arıza kodundan öğrenebilirsiniz bunu. Ayrıca bu sensör farklı araçlarda, farklı büyüklüklerde ve farklı yerlerde olabilir.